Stare Geschichte przy Barburce. No toż mamy już zaś Barburka, już jest grudzi. To będzie dopiero jutro, ale wełońsko szczoda mieli mi te Andrzejki, o których mi tak jako głupio godać, bo to przeca jest gryfny. Tyż na Śląskwi tela, co jeszcze ku temu gorączkie imieniny. Ale ze tymi Andrzejkoma było roztomajcie, bo większością ludzie fajrowali wełońsko sobota. A to z kuli tego, co teroski każdy się tropi, bo ta swoja robota i bez tydzień nic nie fajruje, co by go szef za roboty nie wyczas na zbity pychol. Ale też jeszcze będzie jutro, niechaj dzisiaj dupny fajer, jak to też tym naszym wszystkim grubiożom przystało. Ale Barburka, jak już skorzy godo, to przecież takie szykowniste, dziewczynne miano. Naisto we korzy hajerskiej familii musiała być chociaż jedna taka Barburka, ale też te wszystkie gryfne dziołchy, które wydawali się za Bergmonów, to też tak prawdą byli dla nich takimi świętymi Barburkami. Kiedy się tak wspomnieć i posłuchać naszych starecek, umów, to nie jedna poradził opowiedzieć mocka fali, co to też kiejsik ze jejmi chłopami, bo synkami się sam tukaj u nas dzioło. I nie jedna też płaczka po licu skapnie, kiedy się tak wspomino tych, którzy już nigdy ze gruby nazo do chałupy się nie wrócili, kiedy abo tam na dole ostali, niechaj we 54 roku we Chorzowie, sam u nas na Barbarze, abo ich przykludzili we Truchle, abo tych, których genau 5 lat temu nazad na Halembie zaczasło. Stoli nasze stareckie ich cery kukali bez okno za gardiną, idzie hop ze gruby nazad, abo i nie. Teroski robi się srogi, aj waj, kiedy tam coś ich wyprasknie na grubie, ale byli czasy, kiedy żaden o tym nie godał. Ino osprawiali ludzie pieronym nie zawsze wicne szpasy, to jeszcze zagierka. Widzisz, gdzie ty zatracony, ty pierunie zatracony. Padła jedna baba do swojego chopa hajera. Kejbyś wczoraj się nie napruł i nie wziął sobie ich wolnego usztajga, to bych dostała dzisiaj odszkodowanie po tym nieszczęsnym falu na grubie, kiedy był dziś rano. No, byli też ale i moc szpasowne, fale skuplowane ze hajeroma, grubiożoma, Bergmonoma. Na ten przykład taki jeden fal jeszcze za nieboszczki komuny. Stary Steiger Hajna miał zawdy, tak jak i ja, rod łamzić na piwo. Kiedy jego staro widziałeś, że się Hajnuś już zaś na te piwsko wybiero, napoczynać ona w ten czas zawdy izba wycierać, wiecie? I tak ci przy tym życiu wywijała, ogibała i że ino kiece furgaj. Hajnuś ci wtedy do imentu głupio. Filował nerwejs, rósł to na dźwierze, rósł to na ten zadek tych swoich hejdli, zazierał to na dźwierze, to zaś na fajnisto dubecka jego stary, trwało to jakoś i chwilka, za tym machał ino ręcyskimi godą. Wiesz, hejdla, w doma też jest fajnie, no nie? No ale, golali mi sam skorzył o gryfny albo wicnych falach. Werci się wspomnieć, że babeczki tym swoim grubiożom rychtowali we chałupie żymloki, nie cierpię tych żymloków, krupnioki, to ja, śląski wóż ze mosztrychem i gryfnie, ale festelnie sroge ajzbajny, od wtorych kostyry dróg daj za okno wystawali. Ku temu też, i niech mi sam żaden ustawy o wychowaniu we czyśbości nie przeciepuje, mocka piwa i gorzołecki. Ale też lecy kiedy przytrafiało się, co we ten dzień Barburki nie wtore łochentole przykludzali się do chałupy po poru godzinach, a można i po poru dniach, jak był jaki łochentol, jakoby jeden mój kamrat ze dawniejszej gruby Kleofas. A było to tak, Barburka, srogi fajer na grubie, ten mój kamrat Ecik miał ci zdziebko betków naszporowane i jakoś ich premio erbnął przy tym fajerze. Miarkował, co jego baba, gorolica, będzie mu już zaś haja robić z kuli tego, ze swoimi kamratoma coś ich tam szluknęli, poszł do dawniejszego składu, takiego gryfnego sklepu we Katowicach, łosoś się ten sklep mianował i lajsnął się 3 funty ślimoków, takich szneków, wiecie, do jedzenia. Nie skorzy, że Barburkowy już ten fajer na ostatek przylazuje ten Ecik po tej szykownej, gryfnej, grubowej Barburce ku domowi. Idzie się tak festelnie opaternie i na tricie, na swoim sztrudeklu wysuł te wszystkie ślimoki. Glingo do dźwierzy, starego ze zwiadzie i do wejść z pyskiem na niego. A kaś to ty giździe diosecki do sielabu! Każe się tak długo szmędził, każe się tak długo macką. No, a godołek bym ślimoki, sznekry dioseckie, co byście Egipci szli, coś Egipci tyrali, bo mnie staro zaś przezywał.
I szłoby samocka se dali taki chwali o sprawie, a iże to już jutro jest ta nasza śląsko-barburka, ten szpasowny fajek, to można jakiś jeden widz jeszcze. Wiecie, stary Ceglarski leży w lazarecie, bo miał nieszczęsny fal na cufal taki na grubie. Wlazuje wartko jego barburka, zicła się na tym jego lazaretowym prykolu, jamruje tak z diosków waju. A jeźdźcie, co ci się to chłopecku stało, bo roku jeden, ciężko ci ja. Stary Ceglarski jakoś taki no gębą ruszał, ale nic nie poradzi powiedzieć. Tuż czyś pokazuje grację, że chciałby coś na szkryfla, coś... Jest, Derkusie, chcesz coś napisać, ja? Pyta się go ta jego barburka. Stary Ceglarski coś ich na szkryflo, zawar ślipia i chnet blank ci nie dycho. O jest, Derkusie, o święto Maryjko, hebak ben hopa stała, na poczyno jamrowa ta barburka od Ceglarskiego, no ale tak na ostatek kukła się na ta szkartka, co on Ceglarski szrypnął, a sam ci było napisane. Maryjko, ty krapyko pieruńsko, bieg ta swoja życie tej ruły, na kiedy się zicła, bo ją blank dychać nie poradza. Można są mi takie fale, ale najlepszejszy, że jak mi się wspomniał, terocki taki. Hobze dziennika zachodniego, wiecie, pyta się jednego hajera, kiedy ci był już aże 5 razy żeniaty. Jak to jest, panoczku, żeście wyście już pochowali, że 5 swoich babeczek? Ano, co tu długo medykować? To jest ganz einfach. To jest szczęście od naszego pomboczka i tela. No ja, ale jutro, jak za dawnych czasów, pewnikiem nie będą o szeroku dmuchocze dam w kapelę, budzić ta sobota, ta niedzieliczka, ludzi z kulitego, i że jest nasze święto srogie. Nie będzie takiego jak pierwej rumraju, a hajery będą można ino fajerować usiadoma i tropić się, kiej endlich ta jej gruba zawrzą, kiej pójdą na ta skorzejszo pędzejo, a można im jeszcze w tym naszej platformianej Polsce już zaś coś na ostuda zbajslują. Już godają, co wszystkie mają pójść łopora lodnie skorzy na pędzejo, baby mają robić też do, a że 67 lat, ale to dopiero za chnet 30 lat, kiej już żaden ze zwiekowanych jak ja nie będzie żył. Podwielco i rejcie się jeszcze, bawcie się jeszcze na tych waszych szporobliwych barburkach, bo jak prawił kiesik mój starzyk, nie ma tego złego, wiecie, co by na gorsze nie wylazło. A masoż, wiecie, głosko tak gryfnie, libeźnie babucia tego prosioka, a na ostatek zauwiedzą go zażnie. Prawda? No i terowskie ludzie, musicie się naisto jeszcze jutro kajsik wryć do jakiejś hajerskiej familii, kaj będzie szło weczkać gryfny eisbein ze mosztrichem i kranc zagrzonego wusztu. A za tym mogę być pytani. Jeśli jodo słepia ten rest gorzoły we flasce, to nie bydam ją z rańca tego gryfnego klina na ten munkatnramer. Jeśli już zaś ostawia się decko we flaszeczce na tego klina z rańca, to blank nie by dam ją tego kacniamru. I co by się człowiek nie czuginał jak szrancek potrał z gusem, bo nasze życie i to nie ino grubioży jest festelnie procne, ani skorzy się umiero. Bo dziś chopie, kiejsik, cuciłeś się sum o rozwidnioku, zaszaltrowałeś se radiok albo telewizjok i tam ci go dali. Dziś jest taki a taki dzień, pogoda, powietrze będzie gryfne, albo i nie, temperatura tako a tako, a teroski, wstowoż i wieś, a psińco, towoż i zazieroż zerułom na roztomajte reklamy, a oraz wlazuje jeden redaktor i rządzi. Kiedy dzisiaj był welunek, to ludzie do 100 pierunów weźmą pełno żyć tych sondaży i ostomajtych słupków poparciu. A wy nie? Dobra, można jeszcze jeden familiokowy fal wspominał sam już o Hajnusiu, jego hejdli i kiesik hejdla była można jakieś 30 kilo moczo, a Hajnuś wylazował ze sieni, chycią się mnie tak na słodach w naszej sieni za knefel odwesty, tym co z oblikołek zawdy ze ancuk i festenie łoze źlony żyko kumie. Wiesz, ojgen, niedawno przyszedł do dom z roboty trochę na fleku. Wlazuje do kuchni, przycupnął jak se na zydelku i rodom do tej mojej hejli, żeby gipko wlazowała na stół, wartko z seblikami się sam dosaga. A ona mi na to, i że jest mocno naprany, a Bogu przyszło o rozum, poszczeluje się to i ona mi pada, co ją przyszło o rozum. Ale o nic, ino sztejc kazuje się seblikać, bo jak nie, to prasnąłby ci ją wypychał, co by ten całki puc ze zgęby sleciał. A wiesz, co ze mną nie ma na isto błoznu. No i wlazła na ten stół seblikać
zwlekła się i napotrzła ci się tak blank po maluśku obracać na obkoło. Jezderkusie, no i co, hajna? I wiesz, Eugen, mało mnie pierun nie szczelu. No rzeknij ty mi, no, co tyż to te wszystkie hopy, które łażą do tych agencjów towarzyskich, widzą ci we tym wywołanym adioseckim sztryptysie. Powiedz mi ty, bo ja nic nie widział. Eugen z pnioków.